Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн Къостайыхъӕуы уагъд ӕрцыд цытджын мадзал, кӕцыйы хайад райстой бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Бӕрӕгбон гом кӕнгӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал ӕрбацӕуджытӕ загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта ацы бӕрӕгбоны нысаниуӕг. Уыимӕ, зӕгъгӕ, адӕмы иудзинад ӕмӕ ӕнгомдзинад сты республикӕйы сабырад ӕмӕ стабилондзинады бындур, ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн загъта ӕнӕниздзинады, сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Нӕхи гъдӕуттӕ нын зонынц. Фыдӕлтӕ фыдӕлтӕ баззадысты, фӕлӕ нӕ абоны боны государственный государственный хостджын фӕлӕ нын ис. Ӕрмӕст Чыкавейры нӕхи гӕбӕр сӕрӕн, бӕджы сӕрӕн сыбылзунӕ ма Мадзалы рӕстӕджы сӕ рухс нӕмттӕ ӕрымысыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕ чи фӕмард, уыдонӕн дӕр. Ӕрымбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой нӕ адӕмы барты сӕрибары сӕрыл тохы символ чи систы, уыдон нӕмттӕ. Уый фӕстӕ залы айхъуыстысты циндзинад ӕмӕ музыкӕйы зӕлтӕ. Сценӕмӕ рахызтысты сфӕлдыстадон коллективтӕ, кӕцытӕ бацӕттӕ кодтой аив программӕ кӕфтытимӕ ӕмӕ зарджытимӕ. Концерт ӕцӕг бӕрӕгбон ссис бынӕттон цӕрджытӕн ӕмӕ райстой ӕхцондзинад ӕвзонг курдиатджын хӕдахуыр артисты арӕхстдзинадӕй. Цытджын мадзал фӕцис къухӕмдзӕгъдӕй. Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ концертӕй цыдысты райзӕрдӕ ӕмӕ мидбылхудгӕ, сӕ цӕсгӕмттыл бӕрӕгӕй зындысты нӕ истори ӕмӕ культурӕйы сӕрыстырдзинады ӕнкъарӕнтӕ. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд. Абон.